Ram nai mak khe. Ram thu, ta kamei kum tei, ta ni tan ram mak khe. Mani tuang adopted resolution ni kathumh mak tei. Thumh mak tei, number one rui na, novena ni, Great Jubilee tuang novena, 9 years preparation. Mei ani ding ka tu. Tap se ko hot, ani ta tam 8 years na kaning la. 9 years novena. Mei tuang ha, sw khuni, mei ting lou tuang ha. Kum ke, Tamenglong Parish na ho sw ma tuang union na ho ni, central body rui na approve sw, mei guayna cham kai ma tu, hei tu Great Jubilee dai, union na tuang Jubilee ham dai, na ta ni hei. Kumna, ta kai nung nga, mei ta kumna ding lou the. Kanaimei khou rui na, Christ and the Church, mei hei, tena, aniu Catholic tuang, Catholic ning bam sini, thok chang chang bammei, thai diang chang bammei nunc khang na, mei private seculation swna, kasiam khou na, zen pham pha para khou twmei thu ding ni lou the. Mei ganv tei, za Timothy rui na, kamei na thauna gayna, tuang computer khou ni sa na kam nang twna, kamei rui na, sa pa kan the, mei ta, mei ta kan na, release lou kan the. Mei ta copy ni nai khang mei khou mei thau mei na lan pa ni tu tini palou tho. Unit zan khou ra kamei tan pa kan the. Ki tho, ryanra lak khou tho kara na the ni. Ma ni mei guayna run sa ma so tu free copy swna. Ma kathian kathian ma swna ma palou palou twmei tuang message khou ti pan he tuang na. Mei ta tena, kumna, tan pa the, tan palou bam copy ta tau za na. Ma kathumh mei tang lading rui na family altar lou bam the. Family altar hei ma bammei kai khou tinai lou ta khang twmei tuang the. Kummei ki aniu tuang handing over khou ta financial pe hang ta problem sa nai tuang. Handing over, taking charge nai the ki, sian tuang handing over mak tuang. Kumna khou tu, tan, tan thau mak khana. Problem tei, kata tana nai na, no, no, thay kan tuang the. Khat rui na Great Jubilee tuang tei ni, NM tuang approval ma sw phangmei khat the, khat rui na, handing over tuang, tin kata na problem nai na. Kumna guang damei tuang tingkum rui na, sai rui na, aniu mei guayna tuang general body meeting rui na, ding suina ding kai e ta tha, mathang kum rui na, tan chui mai na, tan gai ran, tan pa dan he, ni na, lungning sa tau bam pa the. Kumna tau ding thaumei lun khou ai khat remind sw lou ni, Nagaland, Nagaland khou ni parish padeih nai. Mi zaeng khou rui na, parish akhat khou member khat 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 na khou lou ram ganv khou hei nunc hei, bam tam pra tra khou kaniw rap sw mang thiak khat nai na. Na parish khou na, unit, unit, unit aniu, ni nai ta ma sw lou ti ta. Aniu hei tan gay mai pan de ta, ai thu kum how khou kum ta. Khou ding sa kum.